Entre janvier et juin 2017, les élections des délégués du Conseil des Suisses de l'étranger ont été organisées dans le monde entier. Le Conseil des Suisses de l'étranger défend les intérêts des Suissesses et Suisses de l'étranger vis-à-vis des autorités et de l'opinion publique en Suisse. Pour cette élection, l'Australie et le Mexique ont participé à un projet pilote d'élection par voie électronique. Toutes les Suissesses et tous les Suisses résidant en Australie et au Mexique avaient la possibilité de participer à l'élection. Celle-ci s'est tenue pendant 15 jours, en juin, sur la plateforme de vote électronique du canton de Genève. L'urne électronique a été ouverte fin juin en présence de représentants de la Confédération, du canton de Genève et de l'Organisation des Suisses de l'étranger. En Australie, 8 personnes se sont portées candidates pour les 4 sièges. 1104 Suisses ont participé à l'élection du Conseil des Suisses de l'étranger en Australie et 4 candidats ont été élus. Au Mexique, 4 personnes se sont portées candidates pour 2 sièges. 274 Suisses ont participé à l'élection du Conseil des Suisses de l'étranger au Mexique et 2 candidats ont été élus. Das Wahlverfahren, wie es bis anhin war, wo vielfach nur eine Handvoll von Club-Vorstandsmitgliedern den ASR wählt, ist nicht mehr zeitgemäß. Mit den neuen Technologien hat sich das geändert und ich denke, es ist folgerichtig, dass man das Stimmrecht auf alle Auslandschweizer auslehnt und allen die Gelegenheit gibt, ihre Interessenvertreter selbst zu wählen. The Swiss way to make decisions is through direct democracy, and this historical vote will strengthen the Council of the Swiss Abroad. Alle in Mexiko wohnhaften Schweizerinnen und Schweizer zu vertreten, was ausschließlich über deren direkten Abstimmung gerechtfertigt ist. Das E-Voting eröffnet sehr breite Möglichkeiten für mehr Inklusion und agile und rechtzeitige Beteiligung der Auslandsschweizer an einer Vielzahl von Entscheidungen in dem traditionellen Rahmen der Demokratie unserer schweizerischen Eidgenossenschaft. Und man hält das Prinzip von der Solidarität sehr hoch. Dank viel Öffentlichkeitsarbeit im Vorfeld des Pilotprojekts hat es nun 8 Kandidaten gehabt für 4 Sitze. Das bedeutete für den einzelnen Kandidaten, dass man umso mehr zeigen musste, wieso man als Kandidat geeignet war, was man bisher gemacht hat und was man tun möchte und wie. Ich hoffe für uns und unsere Organisation, dass in 4 Jahren alle Räte ein demokratisches Mandat als Delegierte der Auslandschweizer haben werden. Danke vielmals und auf Wiedersehen.